Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi nih di channelnya Main Main Pukul Pukul Babe Babe Pelor Pelor Bekasi. Alhamdulillah nih, malam minggu ini cerah sekali ya, Bang. Alhamdulillah. Nah, insya Allah nih malam ini kita biasa dah iseng-iseng berhadiah Iya. olahraga yang positif ya. Ya, demi melestarikan seni Seni budaya leluhur kita dah. Ya, emang kita mah orang kampung ya. Kita belajar olahraga ya main pukul deh gitu ya. Silat-silat kampung gitu. Yang penting keringetan gitu, Bang, ya. Betul itu. Iya. Daripada kita nongkrong nggak jelas, mending kita ada keringat lah. Bener bener bener. Yaudah, kita mulai anu deh ya. Kita doa dulu deh ya. Biar dikasih keberkahan, biar dikasih kelancaran gitu. Amin. Amin. Iya.